Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip. Ia tātou mawhtanga I se tatalo. Fantastic.
Aso. Ngai aso lo whatau ai leo whai tau tuspa ia lo na autu e whapea. Mafuta whatas. Mafuta whatas. Mafutanga whare ainga. Mafutanga whare nu. Mafutanga whare kalisia. Mafutanga whare whalapo putonga. O asosi, o kalapi. Mafutanga whare malo. Pe ona iai ni rei tai au. Pe lawa na saafi tau lea e pelu ma ia whapea. Se mea lelei na matanga o whio na nofo whatasi o uso. Whatusa ni soau. Soau e manongi. O le manongi leo no se sala i tonu le nei mauta. I le matanga o whio ma le whaari ai e o le whaiwavenga o le alofa tu no o le atua. Leo mo whai ai o le tātou lau lua fisi le whai. Ma tātou mafuta whatasi, au mai a watu, tātou sore pule ma whituna. Ale aunga ni nei whamoe mo, ia soifua manuia, ma soifua whiwhia o tātou tangata, tātou tutana. Wa e whamaria ino o mātou manao le atua no mātou ngā lala. I le mātou whia ai ma whia whiinu iau whamarianga ma mātou tuwhi tau whao i lo walofa tū noa. A mātou mawhau le atua i le pong sao ma mai. O ala na mātou ia i lungo peau o le vasa, au wala te le mawave. Le atua o ala lava lo i ene mātui ma le manga, o le maa e whala vea i o mātou mai. Ai peitai le atua. Le o mātou iai whatasi lalo nei maota i le vi ingo lo monofu. Wa o lupe lava sa vau ese ese. Le o mātou fufui whatasi le atua ono le whamoe moe le mano. O wane manuia o tangata le atua mo nei maataia. Whawhitai le atua, mo mau watu pong sa. Fotu ai mai le mana malama mātou wa aia mo le mawina le osoa e le la. O le la o le maha la malama o lo alofa tuno. E whaalia lea ni nei mawhitanga le atua. Whawhitai le atua. Ia ua fionga pa ia o lau tusi pa ia. E whai le masuli o mātou vai, tai ala ilo mātou fōlau. Ai mese lava le taime e fisoa ina i o mātou la ngonu ma mawhauwhau. I le li o le lalolangi, mana au. Fitai ai mātou le atua ma tofotofonga mātou iae o mai. E o mātou la ngona ina le atua le whawhitai i lau wafi. Ono le mawhanawhana, ma le file e mua te au maia i o mātou loto. Whawhitai le ola, whawhitai le malosi, whawhitai tiute ma walawina e whaongaina i lo mātou mona. Le ngatai a inga o le nuu, tō whinga whane kalisi, ai mese o walawina whane malo, mātou tutalo le atua le nei aso. I le nei tai awa le o pōngi sai lau sila whanga le atua le whamoe moe tai tai o lo watunu. Se o mātou whasafu atu le atua le manuia. Manuia ai sa moa mātou tutalo, o ina mai alo wanganga pa ia le atua i tau tōlua ina. O le tō whasa ili man whautanga. Ma tō te sa ili manongi le atua. I e sui ele ula. Ina i o mātou langona ina whatas. O tuwhi tau whau e mātou ma mātou maua manuia mai lau whiu. Wha manuia ni rei whapotutonga. A mata mai lava i tai tai o lo watunu. O tai tai whono. O whono whawai le atua o lo watunu. Ai meise o sui ma malu nei mtanga alwe. Le atua ia iai le whamanuianga la wafio mo mātou tāra. Whamanuia le tapua inga se o mātou watunu. A mata mai lava whetu olo Samoa. Se i o lava ia mātou whana. La tō olo whea ngai mga luenga wari saunga le mū. Ai meisa le soifua maloloina ma le ola tautua wasa manuia o Samoa ni le yasu. Le atua ia pui pui ma leo leo ma whamanuia la wafio. Whamanuia i tama whanau o Samoa. No mātou walawalai mau i atunua ma mau. No nātou soifua au auna ma leola tautua. I so se tafa le atua o le nātou tiute ma whaiva ma ngā luenga. O ngā luenga i lungo le sami. Ngā luenga i lungo le ea. O whātoanga, o ofisa, o le vela o le lama le tau manu. Le ali i e alofa ma e anga le lei le atua. Whamanuia la wafio lo nātou soifua tautua ma lo nātou wona au auna. Ma lo nātou wanga le lei mai.
ia i mātou o lo tani mau atu i o mātou ele o mātou whanua ma le atu whamanuia i le tiute ma whaiva la ua whainga luenga tā lai o le tala le lei lātou whanono manui ma ota malawa o nuu ma whio anga ma ulotu o wale soifua whale anganga o lo watunu ia o le mātou tatalo puipuia mātou whanau mai a onga le nei aso o le uta ma le tai o la loifo mātou ma ota ma le tapu o inga ta mamti nā mātutu le atuanga le lei lau fi ia o le mātou tatalo o ase meo o le au iai le mātou ngaruenga nā fo sa mātou tautua le atua o le tusai ma lau sila whanga pa ia o a fo ia mātou whai unga wa tau mi ai soi fua sa o loto o utangata le ni fa pale pale mai o lo wanofu a me ia matau o lo lava toto tau ke riso e whai le mawhalanu ma ave o lo wanofa tuno e ui ma ngalo ai mātou ne nei tai au ai meiso o lo watunu ia tu mau mai lungo le nei wha potong le manuia ma le file mua o ele atua le tama le alofa siri ese o Yesu ke riso lo mātua li ma whao ma futaina i mātou ma musunga liro lo lava nganga pa ia nei ma so uma se ia o le whavavau nama amen. Ia e manatu leua ma e ona velo le asomua ia ua mo foi ona momoli la palapa malo ile tatu vata pui ma faftai le tua ia ua mfai ona tatu o dia mal nei tai afo ia fai ele fai nga fai mafonga tamu moli le fionga min stam tanga ruenga tinama mai tai atina o fionga manga so tai e moli le nga faftai tele ia ila o fionga le min star ia pola suma foi tia konto ina ia mo talusanga ni tai au nga le atua foi pele mau tele ia mese fenga iai ma to finga ni ngata i kalesia ia mese ia tautua ino tatu malo ia tatu o merisi vaanga tatu pokalame ia ola vono tau lei ia fai foi ia le leo fai ma fonga tamun moli le fenga ni stam tanga lungo tinam to mai tai ia e vala ulia fa lo le fenga le par mio tatu malo ia le fenga honorable audio maliator ia fio mai o lana sauranga au tu faftai. Atalo fatu i le nganga whaaloalo i le paia ma le mamalu maulunga o le tātou mawhitanga i le fuitai a fau. Manatu o leo maea o na tātou velo le rua i aso mua le malama. Tātou mamori la au whonga. Tātou te nonoi le atua e maian whamanyanga whawau mo tātou uma. Ona le nei whamoe na lupe maloma ma whangangi o le so. Ia le a tātou au whanga poto ai nei le maota o le matanga luenga o tinamata mai tai. Ono le whamoe o le tātou malo. Manatu leo la uleto e asaina le ngasu o le tai ao leo mae o na pai o whanua upu o le tātou vāna no whai sinave maulu mototua whātula watu. Awa lewa fio mai le paia o ainga e fia o Samoa. Ainga tupu, ainga nofo, ainga papa, ma ainga te whaiwha. Aina ne fau le paia o itumalo mai lima sutasi o tātou watanu. Lua se fulu salawhai tau sutasi tu mua nei. Paia lava lea wa ainga ma lato tama mo lato wainga. Leo so ngatu mo mapule tu au ma lato wa. Ainga i le tai ma le vaa o fonti. Paia sau matana wale afia mai, paia mauluma. Tupu mai, tamari i whai launa. Whale tua matausi i sao ao matamaitai. Ia male paia lasi o whono whaavai uma o le tātou o tunu nei. Whailo leo, whai mawhonga tāngu mori o le tātou malo. Fio atu o fionga sui pārmia, fionga minister o le tanga luenga. Ia tainane le kāpeneta, minister langulangu. Pape fo ile pa ia maulungo sui sufono le pale mene o Samoa. Ia lava leo le tātou whainga malo o wāle fono whatonu.
mare pale mene. Mātou te ofa lo fatu, ma whata lo fatu le tūranga no ia. Pa ia mawalunga o taitai whono umalawa o i itumalo e 5 maritasi o se tātou tenu. O le aunga marwha moe moe o le tai ao nei. O le tai ao le tātou whasoa mana malamu. O le tai ao le tātou whasoa manino. O le tai ao le tātou whasoa a wā lumana i manuia sa moa nei mā tai ao. A whai tātou te toi manatu i le amatanga o le tātou poloketi le nei. E le iai se teimi na tupu ai le tai ao le nei. A wafo isa ese umalawa taimi na saini ai marienga tau tupe ai tu malo te tasi. Sa iai le tūlanga a atoa mai loa pepa le ai tu malo ma le tu malo. Ona fa solo le bea le saininga o tu malo te tasi. Kei tai o le nanau ma le tau mawhai o le fionga le minstai a moe wha uo. Le fionga le tamai tei pule i alo au ma le mtanga aluenga o tiname tamai tai. O te tau na tātou whaia se swinga fau le nei. O le ala swinga fau. Saini, whātasi uma, i tu malo e 5 martasi. E iai la le tai au le nei. E leo se mawhau faunga na whaingofia o na whātulanga. Aisea, nai tau te si fia. Tofu lava le whono whaavae ma ngā luenga o lo whātino. E ese fo i teimi e whono ai. Ese foi teimi e whātulanga ai whaiunga. Ese foi i tu malo maana whainga. O lo wha mau popo ai lea i tu malo, ma lea i tu malo. Ai whaafitai le tua le nei tai au fau. A tonu o le amatanga fau le nei. Tātou te sāwa wagi ai te tonu o lesi 5 tausanga. O lea lumanai nei. Tai au la nei. O le tai au lewo mai whātasi uma taitai whono uma lava. Ai tu malo uma 5 skutasi. Taitai whono o lo ngafa ai le paia ma walunga o i tu malo. O lo iai taitai whono taitai tasi, taitai whono sofa tasi. O taitai whono uma wa fili lalo whainga whaavai al tātou malo. Lea ua mafu ai o nā ufanga poto. O lea foi wa iai wha moe moe. Ia, e o whanga poto uma mai ai, mai lātou o le a seini alo ia o lātou suafa, e whai masui o i tu malo te tasi. E ala i whainga whaavae, 5 taitaina, tu la whono whātontonu ma mea uma. Ina ia aua lava nei toi iai se me tasi e whesilingia. E tātou te o tau mate, e tātou te o le malamalama, o le tae aore nei. O le tae au le whesika whainga e wha manino, wha malama, wha tūlanga i me umu. O te tatalo atu fōi awane iai se manatu e oti tua i le so. A iai se me tasi tau te le, malama ai ma whesili, a manino le mātou le vai. Ua toa fōi le tai. E ala lea, o lea wāwhia mai le paia mawalunga o taitai whono malava. Tātou whono whaavai 5 skutasi. Sei wānanga ai, i tū malo e tolu o lea iai le toa. Ono nisi foi o fufuanga na e tau te silfia. Ia, iai lava tūlanga e le o toe nā maselaina. Ona, o tūlanga foi o le whi ese ina o manatu malangona. E te ritonu le whainga malo. E le ai sesi whaatasinga e mau ai le tonu sao. Ma le tonu e manuia i le tu malo o i nei. E iai le aso le nei. A nisi lava marutanga o lo tula i mai ai le whese se inga. Ma le whaerina o manatu. Ma la a loa le tūlanga. O le lepetia o le vāna nofo. Ma le wafa a whenga iai o le malo. Ia na manatu lea. O marutanga na o lo fo ua. Whainga whaavai le malo. A le tai au le nei. Le pa iai ma le marulunga. Tātou mawhitanga nei aso. O le tu alalo. Au nei o le taitai o le malo ma le kapeneta. O to uma o fili e a vea ma taitai fono so fatasi
ai mai sei la tau o tai yulu iai o fisa tu to tonu o le fono whapai. Mātou te talo atu ma le nganga whalana. O manuia, o le lei, ma le tau nuunga o le wha moe moe o le tātou malo, ia tau nuu le miti e le malo, o le nā e i o tō wa au. E le sau lesi tu malo e whaile le lei o lesi tu malo. O le taitai fono, o ia ngafa ma le vaainga, mea umalava, fafo, fale, mea uma, whātontonu, o le tiute, o le taitai fono, o le taita ia lea o le tatou poloketi i ona vaenga uma. O lona winga, le lei whale tonu, wai le ao o le taitai fono. Taitai fono taito tasi, taitai fono so fatasi, o uma na whai a tatou upu matala. E leto e vae a le whala oto. O ai wa fili fili fa taitai fono. O launga luenga, ina ia manuia lou i tu malo. E leo to iai ni ava noa fi furi tu a inga. Taimina nei, o le ngā rulue whatasi, fe oe oe ai, la lango whatasi il wha moe moe leo whatati atu e le tatou malo. Pape nā fo i le nganga o i lato uma u fili fili, e a vea ma wha ao o fono wha vai taitasi. O whainga wha vai, e fili fili mai lava i tama whanau i tu malo. O lono winga, e te ngalue lava oe i lou taritonungo lo e ngalue i au me totino. Ma e ngalue oe o le tangata o le nu, tangata o le tu malo, e te vaai tu uma mole le lei o le fono whawai. Pape nā fo i tu tino uma lava ma le au whainga luenga to lima, lea ua tātou whatu langa inu nei. A tātou vaai, tātou amatanga, le tātou bloketi le rua awheru sutasi, sa nā o le toa tolu, le wha moe moe o le ofisa. Nā le teimiri nei, wha o popo le sto lua. Aisea, ia ngafa tau ki maina ngā luenga whatino. E la lango i ai le taitai fono, le pule sili, ma le komiti o le fono whawai. O te talitonu foi, o i nā e ta oto ai, le manuia, ma le alua le luma, ma le ta oto i le angatonu, le tau nuku i le manuia o le whamoe moe. O le tatalo le malo, ka beneta, le pare mene, o loutou ngā lulue, whainga malo le lei, whainga fuafuanga le lei, ma le ati na ina le lei o tātou fono whawai uma. E lava le whatala ula atu i te mosola. Lei whamoe moe, e le itupu mo mua talo o le tātou whiola mai. E tai, o manatu le whainga malore nei vai tau, ia se i tātou sila sila ma wawai po la le sila sanga le lei, tau tu aisi o tātou atunu nei ma le rumanau. O lea la o tātou o mai whatasi uma. Tātou te ia whatasi, tātou puru lima whatasi, mo tātou o mai whatasi, o le manuia o Samoa, o lei o tātou au. O le manuia o tu malo, o le nai o tu au. O le manuia fo yo ainga taitasi o tu malo umo le tunu, o le nai o tu au. E leto e whai atu se whamatalanga. O mawai atu wasa o whewhuri tua inga ma mawhauwhaunga ma whinaunga sa whai. O le tatalo, ma le manu lauti, ma le fatu o le tātou whamoe moene. Ia manuia o tātou wainga. Ia manuia no, ia manuia i tu malo, ia manuia i kālesia umalawa o tu tonu o le tātou atunu. O le ala lea, o te apoa ia tu pea, e pa ia, ma le mamalu i tu malo umalima sutasi o tātou mafuta nei aso, sanga ia e la ia o whaiko le tai. O tau mamana, a wale wha moe moe, lufi me le lei, o pūlenga le lei, wha soa me le lei, wha soa le whai tu au, wha soa manino, wha soa wha maonu. Ina iau maanu tau sanga taitasi, wa mai uma wha maunga tātou te liu ma wawai, sa wha pena ona uto whai. O le tai au le nei,
O tātou au whanga poto e saini uma itumalo e fast food marvaru. O le tino itupe lela saini le tae aure nei. Eva sutasi miliona valu se la wafu. Iva se furutasi miliona valu se la wafu. Itumalo uma e fast food marvaru. E peo no uvai atu. Tā tātou saini ese le nofo inga le na uma nei. Ai sea, sa tofu arenga ingoinga le itumalo ia, manana fono vai peitai, ua manatu le whainga malo, tātou o mai whaatasi, a pefoe whaatasi, a mata whaatasi, taunuu whaatasi, tini whaatasi, manuia whaatasi. O le wha moe le nao le tae au le nei. A whapea tātou te aulia, le wha moe leu whaatati atu le tātou iwa, spuru maritasi miliona le nei, palu se la wafe. E te tau o no o atu ia yunu, iulai i le tau sangari. Ua maea o na whaatino uma, le tupele nei, mo ati na e o lewa uma na utoa maia, i le tato mtanga luenga. Mori atu aile nanga whaatai tele, ia ono le tāpenanga, wa le lava sa tu i atu, ngā vatu le nganga o le taimi, e tā ua, le taimi o le tupe. O le taimi ina ia o ngā tusa le lei ma por kalame leu whaatati atu. Ai whaafetai le tae au le nei. Wha se furu ma le valu i tu malo uma ua sauni. O le asaini le tae au ma le aso le nei. A whapeta tau te ngawhatia le tūlanga o le tātou paketi ia iuni ulai. Ia o atu ina, wa maea le tātou iwa sutasi miliona valu se la wafe le nei. O na toi mawalo leo leisi tātou 2 miliona e amata atu ia iuni ulai. E whaafoe i leisi tātou tala whaatatau o tupe. Nuinga e te tauna o atu ia iuni ulai. O tau numa mai au tau whaamaunga era le tātou tasi te sima le valu miliona le tai au nei. E manao mia i lava. Langa ngā lue whio ai, ngā lue le taimi, ma ngā lue sofa tasi uma, le taitai whono, le pule le ofisa, ma le au whai ngā luenga, ina ia tau nuu uma tātou tāke, i le taimi o leo o whātulanga ina, e ala i le tātou i tu malo. Olo iai nisi o tātou fufuanga o leo whātātia, e iai le tātou por kalame lea sa whātulanga mai o na le manaumia o le sosoani mo a onga e le tātou ta i se lau lima sfuta la lea sa tātou tala no ai ma pāsia e le tātou ka peneta. O le whamoe moe nei, e le se whamoe moe na whaingofia na tapena, ai sea o mai tau le ka peneta, o uti le taimi o le tātou whasolonga, e ala lea o tātou ia Fepuari, mati, a pelila, me yuni, nā wha masina. O nono winga i te tau na wha ngā ioi le tino i tupere nei, ina ia vawe na tu atu i whafo e ngawha tau di mai nai nisi o mana onga tupito. Lea na mafu ai o na whatino le tātou wha moe nei, o le se lau lima sfuta la, e tuwha i le atu nu atoa. E wha aruai le tātou tino i tupe, tolu sulu miliona rua se lau lima sfuafe. Tala, whaamanino ai tūlanga uma mō le whaamatu i nātu le tupe. Peitai, e iai fo i a tātou whainga wa uma na whaatatia e whao ngā ai le te leo le tupe tasi tesi ma le valu. A mahe alo na saini au tau tasi tesi ma le valu le tai au le nei. O nā wanoa lola ia mo le whao ngā ino le tupe le. I ati na e uma lava wa uma o na whaatulanga mai. E ala i ati na e o leo whatatia mō le taimile nei i le tātou whamasina. Paulawa si swinga lai titia iei le tai au nei, ma e ai o le talanoanga na pō. Sa riu ai le tau wha o no le puipuinga o le tātou whainga malo. O no lea no loma le whainga whiwhiringa sa moa i le vai asofau. O manatu ai, ina nei a vea wha matu atu o le tātou se lau lima sfulu pe a maea na saini me nei le so. E toe wha upu ina ai wha pea o se wha sina fo i le vaenga wha whai po te whainga ngā lo. O leo o manatu ai,
O le ato lo po le tu ina atu le tatou se laulima sefulu I itumalo umalama. Se ia maea whainga pālota lai titi. O lo o alo atu iai le tatou atanu. O manatu, o le mea pito isiri lea na whamaoni. Ma o le mea pito isiri fo I lea o na manatu ai ina nei mea ne fo. Ia watu umaa ai maa ia au. Ai maalilie, o le aso lua se furu fitu. O le masina le nei, whaatau nuu le whainga pālota. Ia o lono winga o le aso lua se furu mo le vadu le aso tō nai iso so ai. Ia whatu a matala I loa le tātou sālea. O le tuki nā atu o le se lau, lima se furu tāla. Mō tangata umalava o Samoa atoa. E le whaingo fia te furi a ino le mta upu le nei. O nei manatu ia le lava tau te whaavaivo I lisi o malmalo a mpiso bisa o mwhaso sā. Tātou te whaawinga se ai ma tā upu o lena una watu ki tātou whainga malo. Ina ia whaata oto I le amatonu me uma e tusa ma whaamui moe. Una winga whaapupuu, whaato a tala uma a tātou whaamurianga o se lau lima sfuta la I le aso lua se furu ma le valu o le masina nei. A isi umalawa tina e peo na whaatatia mai lalo o tau annual plan. O le taimi lava e tau nua le tupe I to tonu au tau tu stupe. Ia whaasolo lo o tau pe leo uman whaatatia. Au lava leo si fisuia inga lai titi, sa manatu ai ka peneta, ia e fetu unai. Ona ia malu pui kuia ma le lei whanau moe. O le tonu la o le lua vai aso lea e whaatulanga I tātou tuftufaina o le se lau lima sfuta la. O te tatalo atu I pa ia maualuma o te tifonu. Tolu sfulu lua miliona, lua se lau lima sfulu afe, e le o se tupe lai titi. O lea le avatu ia ao te tifonu, fono whawai, ma pūlenga o le ofisa, tau te lufi ina. O nono winga, e te tau lava o me tātou matei tūrele, le awala e whatino ai. Aisea, o le upu ur tupe le lima, e iailo na tūlanga na matia I tūlanga o mea masani na tatupu le tunu. A lewa awatu le whautuanga, ale matanga luenga, I whainga whaavai, e lima taita ina ai le tufa ina o le tātou tupe le nei. A maea le tātou Sainigalima le aso nei. O nā watu leo le avanoa I le fionga le tamaita I loa I asili. Whamalama atu nisi o aia inga whatu la fono. Fou o leo ta pena. Ina ia aua ni tātou tue whaia me sa whaare tonu ai le nāno fo inga te atu nei. A leo ta pena e na matanga luenga le whainga whaatonu tonu ma le whainga whaavai. E o ngā tusa o mai, le tu inatu I whafo, o le tātou se lau lima sfo. E le stala lo ia o mai tu malo tai to atasi umalawa ia Samoa atoa, lima sutasi. Mai le ai se tangata anu, o le a le maualo na suafa, le maualo na ingoa, le maualo na tūlanga o le whasino manga, po whea o lo nofo ai, po whea fo ina pālota ai, po whea o lo lala ai, mai lava ia I lātou, au sina se I paia musutasi, mai lātou e lalo ifo, mai lātou e o I tama mea, e le ai sesi o le a le wha mawina. A tono le tātou wha moe le o tapena, o le amatoa whesosoani tele I le ofisa o numela wha mawina. Wa e o mai lava le temini nei, o le nei ai wha pene I tātou po whele e whainu numela sao. Oro iai tātou. A o le ala la whatulanga le tātou te se lau le masefu, e le ai seisi o le a le lesi talaina. Ma saini alo ia, ma tu ina atu, lana whaamanuianga, pei o tātou iai. Mai o te tatalo atu ai, te pa ia o te whono, ia o tau alofangia, ia mamuri tai, whainga whaavai, leo wata pena le ofisa. Mai lava I tu malo uma matare I pata se I pa ia whale alupo. Ua ta pena le whainga whaavai. E lisi umai tangata le tu malo. E se umai tu malo whainga mena. Ai ua matua ta pena a toa
le lisi atoa ma le form atoa ina ia aua ne ia se tangata nisi ia aua voi nei tu lai mai le melea o le umana tali le tupehi ai to oso tali le tupehi o uma foi na matuata pui uma mena ina ia aua nei tu lai mai se tangata tu lou lava e lea ni o tonu ma soli tu la fono au uma foi fata tia u lapel tu la fono se tangata na te faia se me fa pea o le umana tali le na tupehi ai to alu to tali le na tupehi o ia wa no ni for tu la fono mon ta puna e tai e ia lava le nganga e tu atu ina i te fono ai mai se foi le tato official fono fa ton e te pui oe lo i tu malo ma le fai no mena ma pui lo tu pe lea e anga i el paketi o man fai ia il temi muli o fa tu langa e o mai te fono e lima su tasi o le atunu e a ona fa pena le ona soa le pulu po ai na tala i o ai le tala i en fa so e la fa pena ai sea e ai tu malo e no nofo i nei alfa sino manga sa vai e ai tu malo sa palota i sa vai a fela tu wel fa nau ono winga o tu uma nei ina i matua mautinoa e maua uma le fa mariaka mo tangata uma o le tatu o tulu ia e pe ona fai atu le fa matalanga i tu langa lava le nei o le tatu pui i le tusinga ingoa le na uma nei na fa maui na ai o sa moa ua lua se lau suru lima afe lo tau o fa e le te tau na uma le tatu o tu whana tu pene se lau lima suru a o sa moa le tolu se lau afe o lona winga e le o work le tato system le tato tau fai ono winga wa yai la to o tala fa ma va tu pela popo inga awane i tu lo lava awane i fai to mafiti ai sesi ai la fa tu pe ya to fio me te fono e tainane pulo fono fa vai tato te la lango va tasi mo fa tau no fa me mo nei Sintau pu muli e tolu tu malo o lea e fatara no te nei. E no to silfia e le to e nama se laina. Tau ma fai atu pea o tato malo a menino fa malama fa fa vai. Tau fai atu fo le tato malo. Pa ia samo. Pau nei o le fono tanga e batu e le tala sao, tala fa maoni. Ma le faa i unga mautu o i nei. Aso le nei. Le fio atu fio ngusui palmia ma ministar ka peneta o i nei. E fai e tato tonu. A se si a fontanga i tu atu al fontanga le nei. E na o tau silfia. Sopo ai lo le tai le. Sopo le pule ao i upu matala. Na e tau te silfia le nei. Fata ia se leo. Ona e tumu le ava ma le faa noanga. Sa moa tatou te anava lava le tausinga o le file mu. Peita, ua leo lea. Lea na mafu ai na whai fono o kapeneta e tau fia alo ia. Fono wha vai mo o whasale le anga nu mela lua. Ono le manatu. E le te tau na tatou o le maninu. O se tu malo e te i whainga wha vai le malo. O le tu malo na ua te ena whainga wha vai sa moa atoa. Mare fai ngā malo whiriwhiri mai tātou teo mai e whai ipo le turu. O le tatalo fo e lea. Pa ia mana malu o le tātou fontanga e le ai seisi tū lau e tau te mau ai le mea mea tonu mo whai le whai unga o le tātou tera noanga na aso le nei. E avatu ai fo i le tima inga, whautuanga, e o nau tau sirfia, nā nau tau whaafonga le upu na lafu. O sii de le mafau fau i tai o le malo. O sii upu le mi ngao tai ingo le tatou malo. Ia mai se fionga i minister ma le tatou whai ngā malo. Ta liu lava e popoi, ai sea, mātou te rei whiriwhiria o mātou tangata. Na outou whiriwhiri, ma whiriwhiri e sa moa tai o le nei taimi ma le nei no fua inga. Peita, ia wanga i mai lava le porkiki ele lea. Rātou te whaase se ina mā whau nisi o tamari o le tunu.
ia ua tausili ai le unga e tausili ia e tinga ina le atinga le ana alaina fai le whaiunga ia ua umafoi na wha le masole pule le po pea se nuku vatu te ao malama o loa wanoa nisi o teimi e tera noa ai ma whasoa apena foi le itumalo o anoa maa mumua lo iai nei whawhita auri tūlai mai le astonai pe tūlai mai foi le tai au nei ia o le a iai pe le teimi e soa ai le pule ma whaatara noa ina ia manino ma malama lama le nei tūlanga uma ia apea ai foi ma le itumalo si umu e lava na mātou whai atu pa ia ma le mamalu mawalunga o teitei whono e le whai ngā malo ma le malo se me wha le tonu e tu malo teito tasi uma tasi lava le aunga ina ia o tātou mai whātasi tātou te nuti mea whātasi mo tātou li poi whātasi ina ia manuia le atu nuu nei mātai au pāpito au ngawha se whawhitai teitei whono so whātasi o le tātou te awai whātasi nei, manisi foi o le sui o le vāenga e ngai al malo. Mai le eiso o na whai a le whaiunga lea. Ai sea, ua vaai le whai ngā malo. O whaasanga tonu lo lātou whina ngalo. Ia manuia o lātou tu malo. Le tātou te whātasi le so, ma le tu malo. O vai maunga whā, sa whatalua, vai maunga tolu. Ia tainane foi whaasale le anga numela tolu, ia mawai maunga numela lua. La tau nei, o tau tino lo la tau whina ngalo. Tasi ale au ngai wha ngā solo lo iai, ia manuia tu malo nei mātai au. O isi umai tu malo sa la tau te te male apalai. Ua whai ngā wha vai fau le tātou malo. A whai lava e te el ploketi. Ia a ngā i le mea lo e te ai. A re sa ili e o e se me manui ai lo tu malo. A te te whono o tōwhia, a ngā i sa o ia e ta pena le whamoe moe. Mō le manui o le tu malo. O isi foi wa umana whiri, a mai tu si a palai a te te, e le mawhai na whao winga lua. E le mwhai foi o na tulou lava e tino ia e saua e leo ia iako. A moe moe le nā leo manino. Ia, na manatu le nei tai ao le pai ae, ma le mawalunga, tātou mawhitanga le nei aso. O li atu le nganga whawhitai tele, o no louto wafi o mai, tala mai ao. Sanga ia e la i o ai o tai. Outou whai waro whilima. E mai se lautou ngā ruenga o lela tātou sāwa vali whatasi. Tātou te tā pena ai mori numana. E pei ona whai atu. E uma le tātou tasi te si ma le vagu le nei a iuni. O te tau ana tau nuku uma mai nei. Le tātou tala le tupe e fua nga iai. Le toi tui nātu le 2 miliona mo tātou uma lava. Pasi e le tātou tala le tupe a iuni ulai le tātou tala le tupe fau. Mo le whasolonga na iluma o le tātou ngā luenga. Ia, alofo mai ele atua por te tele. Ia ma le mamalu maulunga, au tō whio mai te whono uma. Whaao uma o ofisa tūtotonu le tātou ngā ruenga. Ia tainane fo i le paia ma le mamalu mawalunga o sui uma o le whono wawai. Nā tau te talo atu ma le nanga whaaloalo. Ia o tau alofangia le tau awa mea ina o le tātou poloketi le nei. Tasi lava le whaavitino a leanga, whaasafua, tu inatu. A batu ma le teratonunga, le a lufi me le lei, whaamoemoenga le so. Ia, whaiko ke tu mai langi, ka ia mawalunga o taupulenga o lo tutoi le nei aso, whainga whaavai na i lima teitei na ai le tātou ngā ruenga. Mawalo to soi fumanuia, tino ma le mawhawhau, e whaawau waile balawina wale, lufi ino le tātou poloketi Miliona. Ia, au pele o sa i whainga malo, e lava ale o sa. O no fa moe ina ia file musa mo soi fua mai manuia. Ia manatu le wa mai on tala le vei wa pa ufol tanoa le fionga le tipania te tai fo le malo
e manatu lea ua manino whaiurongalu ma au whala tūlanga whamamole nei aso ia e ati maina wale whamamole tātua tina e o itumalo. Natu lea tātou pokalame mo lea tūlea ngā whawhtai tere lau whionga te te o malo ia wale whinangaro whaalia lita au ia le wana whawhale ia sa tuia maa ia le tūlanga o whautuanga ia mese fōi lea koko inga wale tātou pokalame ia asaso wale tātou pokalame o lea wanoa tāua le nei ia peona e iwae ngā te tele o suinga i lalo tātou funded agreement ia le afio mai le whionga le officially o le lawyer sili ia na te whaamamla maina nisi o vaenga o suinga o le tātou funded agreement ia ai le whaasoloina ia le signinga o tātou funded agreement ma le nganga whaaloalo lava. Ua whaiva ese lo pepe nei tu aso i le afifio mai matala mai o ao mamalu te le komiti fono whaavae ua whiwhilia mai afionga taitasi. Afifio maia susu mai matala mai o ao i lo o tau paia mawalunga. O le paia lava lea i tapa au maa inga e tausi. E whalu polu i atu mua mapule maa lo le soifua maua mai le langi e mama. Whaatalofa atu i lo o tau paia man mamalu te leo Samoa ua poto poto. Ta oto la tau sa ma whainga ai le lei o na pale pale a lunga le ngangana o le tātou wheloa inga ina ia manino le lei ma tā upu o nei aso ua alai o na tātou wheloai. A mata la se whamatalanga e whaapea. Ua iai le whina ngalo le tātou malo e ao lava o na tātou wheloai ina ia whamanino le lei le tūlanga nei ai mai se lava tūlanga tau le tūla fono e au fia maha a fia ainga luenga wha komiti o fono whaavai. O lea ua uma o na tufa atu whamatalanga e lisi atu ai whai upu tā ua ia mama lama ai tau a fionga i le whaatula fono o le tātou funding agreement. Ai tanga ai ifo i lau pepa lena tufa atu whamole. E sfulu ono o sfulu valu columns o rows le tono lau pepa lea e whamatala atu ai whai upu ua suia pe tāua ia tau mamalama ai mo le tātou funding agreement. O le mata upu mua lava, o lea la ata mawhai e whai wha umal tula fono mo le kako District Development Authority. O lea la, o lea tu ito tonu le tatou whea ngainga lea a whai e wha establish le DDA ia la eta e okomeki langa sui le reference at the Ministry of Women i to tonu o tātou whea ngainga i le DDA. A o lesi a suinga tā ua tele tau mama lama ai o le suinga lea le to tonu whai upu numela valu ma numela sfulu i lau pepa lona lua. O le whai upu lona valu le to ua atu i lau pepa lona lua o le tali o le wha manino i lalo tātou whea ngainga. O tupe uma le tuu atu i tau a au e whai e tau nan wenga mo le committee. It remains the property and malo. E le suia le property ownership. O le malwhai upu lona sfulu i le lau i le numela lona lua i luma lau pepa. O le whai upu ngā e ki li ai e mawhainga seize funds. A le account i to tonu tatu whea ngainga. O le mafua anga e tā ua tele ai
e whai upu le ton tato whea ngainga. Ia awane ito tutupu mai, ia mele na tutupu i le taimi le antua umatu ai le si palota, o le mawhai e ma, o whainga kā e malo na toi taofi mai ia accounts. O lea wa uma na au mai matolo ia to o whale no nofo tamatau, ai sesi fesili e tau whingalo tu o mai ia mamalama tele whia ngainga ia, whamon mole ui mai I matolo ia, a wale wa alu kako kaini, a le o pau lavanga o mata upu e o te whia ngao e ia tau mangingo mako I lole lei, o whai upu ngā le Caesar accounts, ma o tupe lava e tu mau lava property and ma lo pe o atu tau au. Ia o lea la ua mae an mata upu le fuafuaina mo nenei fonotanga e whatatau le tu la fono ma whea ngainga e whamamalama atu ai e tau mamalu. Alofa ngia e le atua lo o tau whia ngai, ai matiu te tau ape o komiti o fono whaamai o le atu nuu. O la mātou upu muli muli ia tau tua nā ma o tau o le manui o Samoa I nuu mafio anga o loo I o lawa tuu watu o ma loo I o tau a au. Manuia le atua e tau nganuenga. Ia, malo whaftai manatu leo wa mai atu ona whamamalama le loi sili tūlanga o suinga I te tono tātou a whiangainga. Ia e aona silafia e teitei whono uma. Ia e rei a whiwhio mai e saini tātou manianga nei tai au. Ia le tepi nei, ia o lea la whātino tātou Sainigalima. Ia e manatu e ito tuangia le tātou malo nei tai au. Ia o lea le a whiwhio tātou malo nei tai au le tātou Sainigalima. Ia non mistao tupe mare mistao tinam te mai tai. Ia la fa solo mai tatu tu malo te tas ia mo tatu fa moi ona famanino al mele na sauno ia ile fino te mai tai lo isili ile fa umaino le paia inga le na umane e silia ma le luas lima I tu mano e le iau mai I te tonu ala tu li poti mulimuti. Na tātou tau nuulo wala lata le whainga pālota mwhātini, ua vai le malo, wa mata na anu wha solo atoa tau lumanga o whonu whamai. Ma ua maua mai whamaumau, ua iai whonu whamai, ua whaunga inga tupe a ngai whatosina le pālota. Ua aile anganga, wa whaunga whaale te tau levo I tot si fia o le iai teimi o levo uma I ungo isi whamsinonga. O le manatu lau tātou malo, a oolo I teimi nei, tau labana I ele lima o le malo e a apa atu ai, fua la le whainga whaale te tau lena na mori mawino. Le nganga moni ale na lena I liwa I loa le tō whao tātou whainga whaamai. Po le ale teimi e wha solo ai pēa le nganuenga, awa ai atu le malo I se whono wha vai watu lai maini whainga wha soli tu la whono. E iei le ai ata tau le malo e tā pāi lo le tau fia, ai se I manupu I puia tupe le tunu. Mea nai tau anu wha manino. Le anga le mau wha vai sa tātou iai, e tu atu tupe I tu malo, whiri la tōman me whaunga iai. Pei tai, o tātou vai, e whai mea wha maonisi, ia wa mata lo no wha sa weisi. Lua su lima I tu malo e o mai le so. E lei wha taunu wina mai te tonu, tala le tupe, e wha ai uai li poti whai, o le nofo ingale no manei, o le wha tali. Mai o tūlanga ia, tātou te loa ma wha manino ai, e mea tonu le o whai e swinga le al tātou malo.
E apa atu le malo e ta ofi tupe. Ina ia whasao le lei itumalo. Wa matana lato le muri ta ia. Whamoe moe o le na ngā ia tuai le tātou whamoe moe ia whenga whawa e whātau toi. Pa wāre o le mea wotu e tūla ia tuai. Ina ia manino malama lei aua nei tātou toi o le mene. O le tātou tau nuu le tau nuu ngala lata whainga pālota o lo iai le tapenanga o tūla whono. La ia au nei o lo ia le tapenanga o whenga whawa e whenga whātuntonu. Lima taitai nai le itu tino le malo o le authority la tau te taua vea whātuntonu o le taua venga o le tātou poloketi le nei. Ta pena fo le malo to te teu le tula fono no Village Fono Act e fa malosi ai la tau mango lima su tasi tu malo uma ina ia malu tau mango le pulu malu ali fai pule e me se fa tontonu ina uma lava o le fa fo ina o tato poloketi ia no mil tato taeo. Ea o le a whaasolo tātou Sainigalima, a mole a whailoa tutu maro, ia whio mai a tātou signatories tō rua, ia i luma i nei, ia e whaasaini tātou agreement, saini foile a o le minsta o Tangaluanga Tupe, mis foile minsta o Tinama Tupaitai, ia o na whaamai a ila tātou Sainigalima, a maea, ia o na sumo ila tātou laulau lea, e i foi nei whaamamonga e whia mnao mia tātou laulau lea, ia ona fa umai lea tātou Sainigalima a mole a mai a whai ana lala mai pe tātou fua ia ina i tātou forsanga pupu o lo muri mai ia wasi fi o vaenga nei tātou tū malo mo mua palori tasi o wa fi mai te fono ia bese foi la to lo Saini a fi mai fasauni mai tua ia vasinga no lua Tatu malo ke semana lua, pasau ni mai tua palau tas. Tasi dia akan masuk, kalau kita senang buat, esok itu mau senang tasi. Ia maksudnya organisasi di minta tu few lagi kalau dua pasal ini tak
sio kwa hiyo la. Mapema sio shomera. Ngalele. Ano, hasta el palauri. Masa? Tinggi umare. Amal malam lego medio official lo hice. Lo vi ahí un capema. Así no le hago así si me hizo no lo. Mai. Alefa tengo firme sem lo hice. Y que pues me dice si lo bien por lo cara. Además diría que mano, la miro ya lo hice. Estamos hablando con menor por lo cara.
Ya fiu mai tu sui. Tutu malo ay ngalcai fasauni mai tua. Amaya ingal cai so mai tu male pata tu pai numa.
fio mai ai ngol tai. Pasauni mai ali pata tupai lunga so mai ma ana rofitas. E tatou tumalo e lei whasenina tatou eno plan e sa tui na mai. Sa kano tāua hul nei o leitu o tatou eno plan o mata pena mtanga luenga. E fionga te whono le ala whasoro mai e senye tō fionga. E o nei manau mia hul tatou eno plan e tui na atu mtanga luenga tupe. E a wafam tui no tatou wanga tupe. A pia fo ia lau I o. Ia o le e tatou lau le tua tenyo whomu mule iai.
Ia i foi sai ni tato plan, te le rawa tato tu malo ia te li fasa ina tato eno plan sa mo le rawa. Pasauni mai ale pata tupai runga, so mai ana no fitasi, so mai tu ma palau tasi. Ale pata tupai runga. Ya, afio mai sui o ana lo fitasi, afio mai. Tasi pasauni mai tua. Porque ninguém faz.
Memang aku fungai ni sih, kalau lepas fuga februari kau sang, ada umur sini. Memang ayah. Jadi aku okey kan memang kau malah kau sengi. Uma palau di tasi, sesuatu mai tua uma palau di dua. Mole po ai lupo tea palau tolu. Yang dia partisi.
sa le ngatasi le so mai e mfala time sa matau le fanga mfala se la pasale le ngafa ya loa nga mai sa le ngatasi fa sa ni mai fa le la time sa matau so mai le fanga fa le se la fa sa le nga fa ya ma sa fa talua ma rola wala sa ya to pionga Toi fa manatu atu le mamalu le aufia o tae au e whaatino le tato Consultation mo le tunu atoa mo te tele i salafai ia pe ona e finangalo tato official lawyer civil mo le whamana mahina o ta iala ma vahenga le o ino finangalo le tunu e tūlanga o le tato authority o le tau whatu ia o le whai le public consultation le aso tae au savai mo tato tūmalo umalawe savai 2 skulu e a whiwhia ne umar tātou komiti me se whaila o whainga ruenga si o numu sui ta mai tai e a mna o mia o tātou le public consultation ne tai au e a e whaatino i sawai le Don Pasco Hall e a nala whaatino le tātou consultation tai au mo le motu upolu tātou tu malo ma tutu tasi upolu i o le aso lulu o le a whaatino o le tātou whamumoi lawa le tasi ia mana mia mai foi ia sui o tātou komiti o whainga ruenga ia Socializing lava le atunu e fia whanongolongo ma mai foso lato finangalo tala lava noa mo le tātou Public Consultation le aso lulu e whaatino tai le tātou FIFA team i tai motaa o la pia pak ia nao le a whaatino le tātou Pokalami ia mai e foi ma o finangalo le tātou atunu ia le whamoe o lo finangalo le malo ia whaatuina tūlanga le authority ia e matai tuina tūlanga tātou koloketi ia mise fo ia sio lungu sita mai tai tātou tū malo is vaenga le te whapopo atuai ia tātou malu tātou whanwha vai tū malo
ia mana o mia lava le tō o wai tātou whamoe le tai au se vai, ia o le solulu, ia o le iwa le tai au, ia mata tātou pokalame mo a tai au, whapefo le solulu nei polu. Mo se le fia. Pasal ni mai whangatani sama tau. Ia leo umona wha sila le whiunga palemia i tātou se lauri masifu tā la. Ia leo tā ofi, ia le whasoina, se ia maea ia tūlanga o le whainga pāuta la ike tātou tūmaro, lo whasauni nei, ia whatoa whaalu, whasafua tātou se lauri masifu tā la. Ia temi nei leua rua vai aso, le la tāpena pena i tātou kua whawai, ia e au whamtalanga vaenga uma, e ipa tātou a o mapupu, a tono nawe se sila tātou tista iala lewa tūna atu. Tātou tista iala na whaitau ai o lo i whenga whawai, ia lima taitaina ele whasoina tātou se lauri masfuru tā la, whaitau ane ai a au teme tātou furusanga, te loe whawe lawa o anatu ki o tātou pepa nei, ia sila i tūlanga whenga whawai o te pena tātou malo. Ai o tūlanga i tātou koloketi, mantua foi, o whaleata tasi, whaleata lua, ia maisi tu malo whaleata, ia vaenga ia te titi lava uma pe mahea le se le ni whasoina se lauri masfuru tā la. Ai mo tātou tu malo ia le te le se vaenga tu pe anu se lauri masfuru tā la. O leo wa iai tātou koloketi leo uma na tu ina mai ma pāsia, ia tātou koloketi la na tau ona alatu lo tuol tātou vaenga se le. A mata lona whanga i oi tātou koloketi na, whataltali te me umai pālota la i te sa whata ma wasingano lua, ia na mata. Se lauri masfuru, lona winga tau lawa na whanga i oi tātou koloketi, ia ona le tātou time frame nei e tauna mahea ia Iuni, ia whangaina o vahenga tupe nei, ia aro le toa whionga lava tūlanga le hawe whātino ino tātou koloketi. O le fwela whanga solo atu ia o onga tātou tangaruenga, mo vai asa fōu, whamalama tūlanga tapeneina ripoti maisi vahenga. Ia tātia atu whatinonga tātou koloketi a matan whanga i o tātou komite whawhawai. Ama ea whale la tai, so mai ele whanga whale se la, whasale anga wha, so mai tu masa whatalua, wasi ngano lua, wasi ngano tasi, so mai tu whasale anga numero tolu. Ia, a whia mai e sui o whala taim samtau.
E foi nisi o tatou tu malo po foi whawai sa tuina mai tau sa mai tau no tatou tanga ruenga ia e fia malama e whātino ino tutongi e lau whainga ruenga ona e tele lau o nisi o taitei whono o le fōu mai e me se foi lau whainga ruenga ia o le ala i e foi tatou forsanga e se soo mai tua pia umar forsanga mua ia o le wha malama e tūlanga le whātino ino tutongi ia ma le vai ino tutongi e lau whainga ruenga ia o le a whasolo e tatou forsanga lea ta ua tele la tas forsanga e lua le so mai e mo no silfia tatou kon whawai. Pasauni mai o tatou tumalo le whanga whale la. So mai whasa le anga wha, sa whatalua, basi ngano lua, basi ngano tasi, whasa le anga toru, sa le anga lua.
Pasauni mai tu pasal yang apa? Sahabat telua. Pasal yang fa sumai
Pasauni mai tua sa fatalua, so mai masingano lua, masingano tasi, pasaleanga tolu, salenga lua, pasaleanga lima. So malo tatu tu malo sa fatalua. Sa malo la wala sa ida fia. Mo sa fatalua so me vesingano lua, vesingano tasi, pasale anga tolu, sale anga lua, pasale anga lima.
Pasauni mai a wasingano lua. Pasingano lua, so mai eva singang tasi, pasaleanga tolu, salenga lua, pasaleanga lima, satupaitea, le pam fale arupo.
Ia, whaasono me loa e tatou wesinga no tasi. Mole. So mai ei whasaleanga tolu, salenga lua, whasaleanga lima, satu paitea, le pā, whalea lupo, ngangai whamonga tasi, ngangai whamonga tolu, ngangai monga tasi.
Ya, afia mai e whasaleanga tonu. So me tuam sa lenga lua, whasaleanga lima, sa tupai tea, le pā, whale aruko. Tamun mole e le tāwale lua pitu kulua tolu tasi o tamai tāwale la moana pen whaian wha mulu sa o kia malanga ia nisi o polo kaina ia le natu tāwale tamun mole lua pitu tasi a lua pitu lua tolu tasi tamai tāwale la moana.
Stai fasalanga tolu, angai mai salenga lua. Mai asalanga lua, so mai fasalanga lima, satu paitea, le pa, fala lupu, ngangai famonga tasi, ngangai famonga tolu, ya maanga tasi. Ama ngola balong sa.
Ia, hasolo mai tatu tumalo fasaleanga 5. Mai fasaleanga 5 so mai tum sa spotea le pa ia mafale alupo. Pasauni mai sa spoitea so mai malepa pada rupo ngamai komotas.
Ya, fia mai sa kwa chair. Tātou tāwale lua fiturua tolu tasi, tamai tāwale lan moana, whamole le lawa alo fia malanga ia le tātou miri al mālo, ia loko loka i lau tāwale, whamole penwhen whamole lu sa, lua fiturua tolu tasi.
Ya, after it's a potea ke mai le tu manu le pa. So mo le tu mfale aluko, mangai fu mo atasi, mangai fu mo tolu, ya manga mo atasi.
Tātou tūmalo whare alupo, a whiu mai. Saudi mai tuanga ngai whamongo tasi, ngai whamongo tolu, ia manganga I mongo tasi.
Ngai whamonga tasi, a whio mai. So o mai ai nganga i whamonga tolu, nganga i maunga tasi, whasare ranga tasi, ale pata e tupa i runga. Mangai whamonga tolu le so mai mangai maunga tasi, pasale anga tasi, ale pata tupa i runga, wa o fonti, masanga tasi.
Ya, afio mai nga ngai fa mo tolo. Ya wa pa vela va fa ngaso longo ta tu Sainigalima. Malola kalon sa. Pasauni mai tua nga mau tasi. Pasale le ngatasi ale pata tupa lunga wa fonuti sa ngatasi ai mo lua ai mo tolu.
Pasal yang tasi, afiu mai. Ya, e whamarurua tu le whasisilanga le fia tui nātu. Ono le tātou teimi, a rolofa atu foi. Ia e ono leo ua manino mai whatoa whamatu le tātou vai ngā tupe se lau lima sifuru tā la. Pea umo le whainga pālota la iti. Ia whatoa mwhai whaalu tātou vai ngā tupe ia le asolua walu i tu atu. Ia o lona winga o le lawa le taimi, o leo whatu langa te mtanga luenga le vai aso fau. Ia le la whatau lua i lo tātou semina e whamamalama ia tātou. Ta iala mo le tuwhaina o tātou vai ngā tupe ia. Whātasi ei ma awa onga mo le whainga o tutongi lau whainga luenga. Ia maisi fwoi vaianga le whainga ripoti. Ana wa taua ao lau ta iala lea, te uwhalelei lau ta iala lea whamomole. E te alu ma whai tau, e oi whalase whai le tātou roll au. O tele ni au whesiri ma vaianga te fia māmalama ai. Ia whai whone tale tuel tātou ofisa. Whasisi langa lea o nei alofa atu. Ia o nei whai whoi e tatau ana awe whamomua e tātou whani agreement. Te le whinga luenga le vaenga o ofisa lo i o lo tau wha malama vaenga o mua. Ia ave tatou wha mua le yaso, ia amaea. Ia ona uma leo tatou pokalame le yaso. Lea mātou te malanga nei savai. Te whamanato tu lawa tatou tu malo uma savai. A whiwhio ane le komiti, le au whainga luenga. Si o nuku suita mai tai. Ia mo le tatou wha moe lea tae au. Ia o lo wala unia fo ia le public. So si tangata lawa hia whanonglongo ai le pokalame lea. Ia o tae au savai, au le aso lulu, i nei a tātou i polu, whaatino i o le FIFA team, e pia pa, ia le whamoe moe leo tātou public consultation, ia e au ngāwhoi nei vaenga ia e au mai whina ngalo le tātou atunu, ia e winga le whamoe moe le tātou malo, le whasisilanga lea, na lofa atu, a vela fo le whala, ia e tali mau mai pia nei tu malo, tau signatories ia i o mai, ia e whai tatala tātou o whainga luenga me se fo ia lofa atu fo tātou motele se la whai le sa malanga me le wa ausu ia o le fo i fia tuli le wa e to malanga se whai e wafa mo mo tai au ia e o wha mo mo na o to asisila tuai ia mo le walo lava pasal le ngatasi so mai lole tua ma le patu pai lunga wa o fono ti Sanga ngatasi, mai monga lua, mai monga tolu, anoa maa lua, sa fatatasi, mai monga wha.
Sau ni mai tua wa fonti sang tasi. Ya, oleh tau fa mua mai tau tu malo ma savai o le fia tu le va. Fa malo lo tu malo ni polu. Tadi mau mai pea. I fa solo tu malo ma savai. Tava le noa, toyora noa, lima tasi fitu o kamon molo le polo kalta vale. Ta vale le noa, lima tasi fitu o pito luma, si fam noilo ta vale fam moli.
Wa fonti so mai tu mal tatou tu malo sanga tasi.
Pasauni mai ngai whamonga lua, so mai ngai monga lua. Ia ngai whamonga lua.
Pasisila atu so atu ia vai mauna lua ma vai mauna tolu. Amamole.
Whasaunu mai le itumalo ano maalua. Ia, so mai ma le itumalo sa whatasi ma ngang whaaloalu mafitai.
Ya, wala o tuloa ni tumalo sa tasi. Ya, so mai tal mai au. Ya, e pasau ni mai tole tumalo e mangfa. Fale ali ni lua, fale ali ni tasi. Ya, fa pe foi o tfama. Mole toile nga fa malo i tato fongi te telefono. Mai se foi pai o i tumalo malo le sai, malo foi la pali, to la seanga fa wina le tato fa mo nga fa lo.
Ya le tumalo fale alilua fiumaya. Ya utapena mtole tumalo fale litasi mnanga fa lalo malo lamo la msai malo foi la pali.
Ya le tumalo kana le tasi. Au tapena mai tole tumalo le pata tupai lalu. Ya ape foi le tumalo lo tufanga. Ya ma ana lo fifa. Ale pata tupai lalu lo tufanga ana lo fifa ma lo lava lo sa. Aftai.